diolch i chi gyd. Does gen i ddim lluniau. Oedd gen i cyflwyniad PowerPoint ac i ddweud gwir, oedd e'n ffantastig, oedd e'n wych. Oedd na map o'r de-dwyrain Cymru ac os o'n i'n gwasgu botwm, oedd ni'n zoomio i mewn i ardal ac o'n i'n dychmygu pawb yn mynd ac dwi ddim yn gweithio. So, ymddiheuriadau am hwnna. Dwi eisiau mynd â chi ar daith o amgylch de-dwyrain Cymru, Henaduriaeth, South East Wales Presbytery, i siarad am rhai o'r bethau ni'n ei wneud gyda'n adeiladau ni. Dyn ni ddim jyst yn gwerthu yn adeiladau ni. I ni'n ystyried yn gyntaf, wel, be fedrwn ni'n wneud gyda'r adeilad yma. I ni'n ystyried lleoliad yr adeilad. Location. Os na rhywbeth fedrwn ni'n wneud yma, fydd o les i'r gymuned. I ni'n ystyried partneriaid, i ni'n gallu gweithio gyda yn y lleoliad yma. Ac i ni'n hefyd yn ystyried y adnoddau sydd gyda ni, os gyda ni'r adnoddau i gwneud rhywbeth yn y lleoliad yma. Wedyn, i ni'n anwybyddu'r ffaith bod gennym ni ddim llawer o adnoddau ac i ni jyst yn bwr ymlaen ta beth. So, yn gyntaf, dwi eisiau ni dechrau yn Fy Fforest, ger Pontypridd. Ac yn Fy Fforest, mae'n adeilad bach oedd e'n y gartref i Park Presbyterian Church, ond by'r Eglwys yn cael yn ystod Covid. Ond oedd gan Wayne Adams y gweledigaeth i droi'r adeilad yma i mewn i ganolfan. Yn gyntaf, ganolfan er mwyn estyn allan digidol oedd e, ac oedd e'n bendith mawr i'r enwad yn ystod Covid. Ond yn wedyn canolfan ar gyfer y celfyddydau. Ac mae hyn wedi bod yn llwyddiant arbennig o dda. Mae Jess yn rhedeg y canolfan yma, mae'n lle ar gyfer cyngerddau, mae'n lle ar gyfer open mics, arddangosfeydd hefyd. A llynedd, gafodd Jess y syniad o drefnu gwyl. Gwyl Morfydd Owen, oherwydd oedd Morfydd Owen yn aelod o'r eglwys yma. A dyma hi'n creu partneriaeth gyda Cyngor Rhondda Cynon Taf ac hefyd gyda'r amgueddfa ym Mhontypridd a trefnu'r gwyl. Ac oedd yna dros 20, yn credu oedd yna 24 o gyngherddau dros Pontypridd a Treforest dros 3 diwrnod y gwyl. A nath dros 3,000 o bobl mynychu'r cyngherddau yma. Nawr, y syniad tu ôl i Park Arts yw i greu gymuned, i helpu yr artists lleol, hynny yw, ond hefyd i greu gymuned. Ac yn fuan iawn ar ôl i ni cychwyn Park Arts, dyma y cymuned yma yn cael ei greu. Ac yn fuan iawn hefyd, oedd pawb yn sôn, oedd rhai yn sôn, a ddylen ni dechrau eglwys neu beidio. Ond oedd gennym ni ar adeg yna, nyn lle i gael yr eglwys yma. Felly, dyma ni'n gosod y syniad ar yr ochr am y trôn. Dewn ni nôl at y syniad yma. So dyna Treforest a Park Arts. Ewn ni nesaf i Gasnewydd. Ac yng Nghasnewydd, roedd yna eglwys ar Havelock Street. Nawr, mae Havelock Street reit yng nghanol y ddinas yng Nghasnewydd. A bu'r eglwys eto yn cael rhywbryd yn ystod Covid, ond oedd yna eglwys arall yn defnyddio'r adeilad dros dro, a nath nhw symud mas o'r adeilad llynedd, mis Medi. Ond penderfynon ni i beidio werthu'r adeilad oherwydd ei lleoliad reit yng nghanol dinas Casnewydd. Oedd gennym ni ar y pryd dim syniad beth i wneud gyda'r lle. Jyst yn ffyddiog bydd Duw yn harwain ni at beth bynnag oedd eisiau ni wneud yn yr adeilad yma. A dyma fi'n derbyn e-bost gan Cyngor Dinas Casnewydd yn gofyn os oedd yna unrhyw le yn ein eglwysi ni lle allan nhw jyst rhoi lloches i'r rhaina oedd yn cysgu ar y stryd.
So dyma fi'n mynd â nhw i Havelock Street. Athyn nhw lawr i islawr a gweld bod yr islawr yma yn all right, okay, yeah, diolch. Dyna Havelock Street, da fyna. Okay, right. Diolch am hynna. Eto, ni ddim yn zoomio mewn, ni'n colli hwnna, so ymddiheiriadau am hwnna. Dyna Havelock Street, ie. Yeah. So, ni'n gweld pobl yn edrych tu ôl i fi, yn drysu wedyn. Ie, so dyma Havelock Street. Oedd, ble o'n i? Ie, oedd y cyngor yn dwlu ar yr islawr, dyma nhw'n penderfynu ei ddefnyddio ar gyfer y rhywun oedd yn cysgu ar y stryd. So, ers mis Tachwedd, does neb wedi bod yn cysgu ar y stryd yng Nghasnewydd. Maen nhw wedi bod yn cysgu yma yn Havelock Street. Nawr, mae'n rhaid fi dweud rhywbeth wrthoch chi, taw Casnewydd yw'r lle gweitha yng Nghymru o safbwynt pobl digartref. Mae yna mwy o bobl yn digartref yn Havelock Street na unrhyw man arall fel cyfan o'r poblogaeth hynny yng Nghymru. Felly, i ni'n wedyn fel enwad yn helpu i ateb y broblem, helpu mewn man bach iawn, ond dyw hon ddim yn digon. Oherwydd ar sail y gwaith yma, dyma ni wedyn yn dechrau siarad gyda y byddin iachawdwriaeth a gofyn iddyn nhw os oedd modd partnerio gyda nhw i greu rhyw fath o hwb ar gyfer pobl sydd yn cysgu ar y stryd. So dyna ble ydyn ni ar hyn o bryd. Maen nhw'n awyddus iawn i gweithio gyda nhw. Maen nhw eisiau troi'r adeilad yma i mewn i drop-in centre ac i ni eisiau troi'r adeilad yma mewn i man lle mae pobl yn gallu cael cwnsela. Mae gennym ni y psychotherapydd, Karen, sydd y draw fyna. Os oes unrhyw un eisiau siarad am unrhyw beth ynglyn â beth chi'n teimlo ar hyn o bryd, Karen yw'r person i fynd ati, dyna hi draw fyna. A maen nhw'n awyddus i gweithio gyda ni yn Havelock Street. Mae hon yn gostus iawn. Does na ddim gres yn yr adeilad yma. A mae rhaid i ni ail-ddatblygu'r adeilad, adnewyddu'r adeilad, addasu'r adeilad. Mae'n mynd i costi lot fawr o arian, a does gennym ni fel henaduriaeth dim arian o gwbl. Felly, dwi wedi dod yng nghap, a dwi'n mynd i just troi hwn o amgylch dig deep. Okay? So na i gofyn hwnna fyna am nawr. Ewn ni wedyn i Flaenau Gwent ac i bentre bach o'r enw Beaufort. Wel, Beaufort yn y Saesneg neu Ffrangeg. Kendal, maen nhw'n galw yn y Gymraeg. Ac y mis Hydref yn 2022, bu'r eglwys yma yn cau. Ac unwaith eto, wnaethon ni penderfynu beidio gwerthu'r adeilad. Dyn ni'n gallu mynd i fyny i Ebrill, draw yna, ia. I fyny i'r top, ger Ebrill, ger Glyn Ebwy, mae Beaufort. Dyma ni'n penderfynu cadw'r adeilad hyd nes i ni'n ffindio rhywun fydd yn gallu dechrau gweithgaredd yna fydd yn helpu'r pobl sydd yn byw mewn trodi yn Blaenau Gwent. Nawr, mae Blaenau Gwent, hon yw'r un o'r ardaloedd weitha o safbwynt tlodi yng ngorllewin Ewrop cyfan gwbl. So, dwi'n stuck ar un? OK, fine. So dyma ni'n ffindio fenyw o'r enw Linda Boyce. Ac oedd hi'n awyddus i ddechrau Clothes Bank yn Beaufort. So am y blwyddyn diwetha, mae Linda wedi bod yn adeiladu gobaith clothing. Mae'r adeilad yma nawr yn llawn, yn wirio nawr, mae'n llawn dillad. Ac i ni'n barod yn darparu dillad am ddim i bobl ymlaen â'i Gwent sydd yn dioddef o be maen nhw'n galw clothing poverty. I ni'n rhoi'r dillad i unigolion, i deuluoedd neu sefydloedd fel ysbytau sydd eisiau'r dillad. Ond nid jyst rhoi dillad yw'r syniad. Mae tlodi yn fwy na diffyg arian. Fel arfer hefyd, mae'n diffyg cymuned. A felly ein bwriad yma eto yw i greu gymuned. A dyna yw'r gweledigaeth. A felly bydd pobl yn dod i'r adeilad fel gwesteion.
mae Linda wedi troi ardal yr adeilad yma mewn i lle hyfryd i dderbyn y gwesteion yma, a yna bydden nhw'n gallu dewis ei ddillad fel personal shopper. Dyna'r fath o brofiad i ni'n mynd i rhoi iddyn nhw mwyn pwysleisio urddas pob un ohonym. A wedyn creu perthynas gyda nhw a gobeithio arwain nhw i mewn i gymuned. Efallai gymuned yr Eglwys. Ni'n gobeithio gymuned yr Eglwys, ond gymuned. Ewn ni o Glynebwy, ewn ni o Kendal. A nawr, ddim yn dilyn y peth iawn ydw i. Sori, dwi wedi gwneud cawlach o hwnna, ymddiheuriadau. Ewn ni wedyn o Kendal i lawr eto i Bontypridd. Os ydych chi'n cofio, nes i ddweud ynglyn â Treforys a Park Arts, oedden ni'n eisiau dechrau eglwys. Wel, ym Mhontypridd, yng nghanol y dre, mae yna adeilad o'r enw, wel, o'n nhw'n galw fe St David's Uniting Church, anferth o adeilad. A dyma'r eglwys llynedd yn penderfynu symud o'r adeilad yma lawr i Treforest. A fel henaduriaeth, yn penderfyniad ni oedd, wel, os bosib bod ni'n gallu gwneud rhywbeth yn yr adeilad yma yng nghanol Pontypridd mwyn estyn mas i'r poblogaeth. Ac felly, dyma ni'n trafod URC oedd yn berchen ar yr adeilad pryd hynny, a nath y URC penderfynu rhoi'r adeilad i ni am ddim. Felly, stori yw hwn, nid am cael gwared o'n adeilad i ni, ond cymryd cyfrifoldeb am adeilad arall. Y syniad yma, mae yna doi syniad. Un syniad yw i greu ALN Hub, ALN, Additional Learning Needs. Ti'n cyfieithu hwnna nawr? Beth bynnag. Anghenion dysgu ychwanegol. Diolch, Bryn. A creu hwb ar gyfer hon. Nawr, does yna ddim byd o'r fath ym Mhontypridd. I ddweud gwir, does yna ddim byd o'r fath yng Nghymru. Ond mae'r NHS, dyma'r fath o beth maen nhw eisiau gweld. Dyma ni felly'n penderfynu cysylltu ar, chi'n gallu gweld ein partneriaid hwnna, ar y sefydliadau yma, Behaviour Support Hub, Role Play Lane, Outside ASD Rainbows. Dyma ni'n penderfynu cysylltu gyda rhain i weld os oedd modd cydweithio i greu rhywbeth newydd yma ym Mhontypridd. Maen nhw'n awyddus iawn i gweithio gyda ni, a nes i cwrdd nhw bore ddoe i ni'n trio sefydlu falle elusen newydd, falle CIC newydd, Community Interest Company, o'r enw ALN Hub at Capel y Bont. Mwyn darparu pob math o wasanaeth i deuluoedd sydd yn delio gyda'r anghenion ychwanegol yma. One-stop shop bydd hon. Ac mae'n bwysig i bwysleisio nid mater o llogi'r stafelloedd ydy hon. I ni'n cydweithio gyda nhw, i ni'n rhan o'r gwaith yma. I ni'n cwrdd â nhw i cynllunio'r gwaith, i ni'n cwrdd â nhw i feddwl sut fath o bethau fedrwn ni'n wneud. Ond one-stop shop am bopeth sydd yn wneud ar anghenion addysg ychwanegol. Dyna'r un gweithgaredd fydd yn mynd ymlaen yma. Y gweithgaredd arall wedyn yw yr eglwys newydd yma o'n i'n sôn am yn gynharach. Enw'r eglwys newydd bydd Capel y Bont. A bydd Capel y Bont yn eglwys wahanol. Does yna ddim eglwys Cymraeg ym Mhontypridd ar hyn o bryd. Cyd-destunol oedd yr un diwetha, a nath Cyd-destunol cau rhyw flynyddau yn ôl. Felly, yn gweledigaeth ni fel grŵp o bobl yw i greu eglwys newydd, eglwys amlieithoedd, Cymraeg, Saesneg ac hefyd BSL, British Sign Language. Ac hefyd bydd yr eglwys yma yn croesawu pobl gyda anghenion addysg ychwanegol i mewn i'r eglwys hefyd. So, mae hon yn cyfroes iawn. Seriously frightening, ond mod cyffroes hefyd.
Bydd gennym ni gwaith pobl ifanc ac hefyd nid jyst gwasanaethau i'r gymuned fyddar, ond hefyd byddwn ni'n yn estyn mas i'r cymuned fyddar sydd ym Mhontypridd, sydd yn Ffond y Cynon Taf, ac hefyd sydd yng Nghaerdydd a phobman. Unwaith eto, mae yna herion anferth yn ymwneud â'r gwaith yma. Mae'n gofyn am lot fawr o arian hefyd. Felly, dwi wedi dod y cap arall, okay? Gai pwysleisio, cap angharad fy ngwaig yw hon, okay? Ond mae yna dyllau yn y cap yma, felly arian papur yn unig, os gwelwch chi'n dda. Okay? Y gwersi o'r gweithgareddau yma, partneriaeth. Mae rhaid gweithio gyda pobl eraill, mudiadau eraill. Does gennym ni ddim yr arian, does gennym ni ddim y bobl, does gennym ni ddim yr arbenigaeth chwaith. Felly mae rhaid ffindio'r arbenigaeth yn y lleoliad, yn y llefydd yma, a gweithio gyda nhw fel partneriaid. Nid jyst llogi stafell iddyn nhw, ond gweithio gyda nhw. A'r gwers arall wedyn yw cyd-destun. Be bych chi'n sylwi o'r gweithgareddau yma yw bod nhw'n gyd yn wahanol i'w gilydd. A'r rheswm am hynny yw bod anghenion pob lle yn wahanol. A felly, dyn ni wedi treulio amser yn ymchwilio mewn i'r anghenion yma a gweld, wel, os na gwaith i'w wneud, os na rhywbeth fedrwn ni cynnig i'r cymuned yma mwyn hybu'r teyrnas Duw. A dyma felly be i ni'n trio wneud gyda'n adeiladau ni, a dwi'n meddwl taw dyna'n digon o ddiwrth o fi. Diolch yn fawr.